ngayon antay mo na masyado na so okay lang kakabsat natin na kaado tayo ket amuyo kakabsat iti kuha sa iti apo hanggang mabalin na hantay yung kuha taraunan wenno hantay nga hanggang mabalin nga hantay kasapulan takas laawan duma na uray pa'y namulaan tayo iti sa iti apo no saan nga makontinuar wenno saan nga digay kankanawin nga masibugan uray na imulan kakabsat uray pa'y nakatubo siguron no dahito nga hikad na kimbara na ay kada posible na latang aglaylay kastamot iti spiritual kastamot iti sao nga dinten kanya tayo na imula kanya tayo no sa awan di maintenance wenno kankanayon nga pasla makontinuar nga masibugan nakas dati kastoy nga panagtitipon tayo kakabsat ket saan naman anay nga dumakkel han nga nagpatingga nga naamuan tayo ti sao ti apong saan nga nagpatingga nga nabornagen tayo no di ket di masapol kakabsat nga da ituloy tayo isu di managtangken iti na espirituan tayo kauray pay nabornagen tayo dati sao ti apo kanya tayo han na kayat nga saritain nga garantisado di jayen na talaga nga pigsa tayo nga agingga na maitungpal tayo may reset tayo dati rinugyan tayo nga na espirituan hindi ket di kasapulan di maragpat tayo di matangkenan. Yan di matangkenan, di kuno na nga ang bunga, kadagiti iti bugbong at espiritu, ket di kuno na iti birogen iti apo kanya tayo. Ket na imbang malayem kakabsat dawati nga sakbay nga mangipaay tayo iti panagdayaw nga kas pagkanta iti apo dalan na tayo ni Brother Ray iti pananglukat nga kararag dayto nga ra. Lord, ang aming sa bilangit apo. Pagyaman kami manin apo iti daytoy manin nga aldaw nga ingka manin apo panang ipalubos kada kami. Lord, sakbay apo nga program mi daytoy apo nga aramid mo ket kumo naman pay apo iti ingkam daw dawatin iti pamakawan mo Lord. Itunggal may sakata kami ta. Minsan apo iti naglabas nga aldaw adda apo digiti hamin na pupungutan nga ingkam apo nakabasbasulan. Dagiti nakikita mi uno adda iti kapanunutan mi apo nga madi Lord sika kadi ko maapo iti mangtiti pamakawan kada kami apo kingastamot iti daytoy apo nga ingkam pa nagigimong ket sika ko maapo iti agbalin apo nga agpalawag kada kami Lord iti aramaton apo nga anak mo sika ko maapo iti mangitit iti kinasirib kinalayong apo tapno kasta iti sao mapo ngayon ka mangidan ket may pa lawag na apo nga nalayong ket maawatan ni Lord. Lord kastamot apo iti tunggal may salo katam apo iti tunggal panunod kin puso apo tapno kasta apo dagiti sasaom ket natanen nga ay kin maawatan mi apo nga nalayong Lord ati apo iti dawdawat mi iti blimin apo iti amin nga pamadayaw pa nagyaman ta ko kam amin dagiti Lord kawen itinagan ni Jesus kakabsat iti Amen. Sa panagtultuloy nga rod kakabsat iti nga aramid tayo minsan mampahingan kantay kakabsat iti pamadayaw iti Dios gapu kakabsat dagiti aramidin na iti biag iti tumunggal may sakada tayo amutay kakabsat nga iti Dios kunana kadagiti sasauna hang agbalbalo iti Dios kada tayo lak di kakabsat tunggal may sa kanya tayo aramidin tayo dahi annungan tayo bilang may sa kakabsat nga anak na pero agyaman kami kayo kao apo tiglaplapo sana nga kinaimbag mo kada kami itilikudan o apo nga iti kastoy nga kaingetin o apo iti lubong nga paggargarawan ming agyaman kami ken ka tati inaldaw-aldaw inoras-oras o apo ikan na kami iti parabor tapnon makapagpatuloy kami o Diyos nga magna iti dalan mo nakabsat kantaan tayo dito nga kanta buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ay laging tapat mong magmahal. Ang iyong tawa ay magpawalang hanggan. Ay buti-buti mo, Panginoon.
ang iyong tawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y hindi magbabago. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y hindi nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal. Palakpakan ni Pastor. Pagkakataon ni kayang magpagpatuloy o akong magnaitidalan mo. Gapo ako dadya ayat mo kada kami aglaplako sanan. Ket Lord, nagiting nga rotin iti kantakin araraw mi kay tinagan na Jesus ko natin kakapsat iti. So tayo kakabsat, siguro din tayo, hindi manay kakabsat yung ako. Hindi yung isahay kakabsat, hindi naglabas nga panagtitipon tayo ditoy. At da kontinuar na kakabsat nga may cellphone ni Brother Dami kakabsat. Di kaya experience tayo, when mapadasan tayo kakabsat nga kaspod no, nga adda ken Kristo, ano saan tayo nga mapadasan dijay, masapol nga rin pa rin tayo, no, adda tayo tidalan, muluhaan, kitidalan kakabsat, iti apo, adda di kaya makuha tayo, masagrap tayo, mapagdiferensya tayo, kakabsat, di adda ken Kristo, kinayawan ken, no, so ay bakit Brother Dani? Si Jumbag nga malimit ito mong galing sa kapatid. Mapantay mo rin manin ito. Naday panaglinagan ka rin si Sasal di ako. Magpantay ka sa Biblia tayo si libro ti 1 Peter 4 verse 18. Una na dito yung kakabsat. 1 Peter 4 verse 18. Una na dito. Ket luti na linteg, narigat ti panakaisalakan na. Sa dino ti pagparangan dagiti nasukir, ken managbasol. Dito yung kakabsat, dito yung tayo alam iti topic tayo at nga ti paulan ng kakabsat kuna na dito eh. Tinalinteg, narigat ti panakaisalakan na. Wenno iti Tagalog po na nakakabsat. Ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas. Noon tayo anagin kakabsat ang ti kahit nang sa wenno intay utuben kakabsat dito nga sa uti apo nga tinalinteg, narigat ti panakaisalakan na. Di ba kakabsat talaga nga nakamamakin? Wino nakabutbutingin. Takuna na nga uray gayam na linteg ket narigat pa lang gayam iti panakaisalakan da. Di mas kakabsat nakabutbuting no talaga nga pudno mo pumayso dito nga sasaote apo. Tapod no met kakabsat nga na ipadtuin no na isurat iti Biblia kakabsat iti Matthew 5:18 kakabsat nga kunana ditoy. Mapukaw man ti langit ken daga ngem uray la kumano may sang putaw winutol nek. Dinto mapukaw iti linteg. Aging nga iti isu amin matungpal da. Kahit nangarod nga sa uwing kakabsat nga talaga nga pudno nga mapasamak ken pumayso dayto nga sasauta mismo kakabsat nga ti Biblia iti nangibaga. Nga uray gaan na linteg iti maysa nga Kristiyano wenno
namatin kakabsat ket narigat pailanggan iti panakaisalakan na. Isu nga kasapulan nga intay amwen ken suki natin kakabsat no apay nga uragan nalinteg iti maysang Kristiyano narigat pa lang iti panakaisalakan na. Awan din man nakakabsat iti panagabrod. Di ba nakaingingit hanga basta-basta nga makapantay iti maysang nasyon. Uray kumpleto tayo gan kakabsat iti dokumento when no requirements nagiti kasapulan tapno makastrict tayo dita nga nasyon. Ngam no bumagsak tayo matlanggam iti medical ko makakabsat. Hantay makastrict dita nga nasyon nga kalkali kaguman tayo serkan. Kasamit kakabsat iti sangwanan iti Diyos kakabsat. Noon tayo nga makwalify, noon tayo pumasa ka dagiti requirement iti sisirrik iti pagaran iti apo. Hantay may salakan kakabsat. Isu nga kasapulan nga amuin tayo no apay nga uray gayam na lintik ti may sang Kristiyano no namati narigat talanggan iti panakaisalakan ti kararuan. Asino dadag ito'y kakabsat nga tuktukuyan ni Apostol Pablo nga nalinteg. Tituktukuyan ni kakabsat ni Apostol Pablo nga nalinteg ket isu dadag ito'y kakabsat dagiti Kristiyano nga ipagpag na iti Diyos kadagiti han nga gagangay ken naiingit nga rigrigat. Mapadason dadag iti adu nga tuok ken rigat habang kakabsat sursurutin da iti pagayatan iti ako. 1 Peter 4:12 aging nga iti 17. Ken kunana pa dito isuda dagiti Kristiyano nga adda iti proseso iti Dios tapno mas adda pay nga pasantuen na ken punwan na dagiti pagkurkurangan da babaen iti apoy. Taamo ti apo kakabsat dagiti nadanon iti maysang Kristiyano. Amo na no naan-anayon wenno dapay lang pagpurpurangan na. Isu nga padasen na daytoy babaen iti apoy. Ken isuda dagiti Kristiyano nga magmag na iti panangpalpalinteg iti Dios. Babaen ka dagiti pakdaar na, panangpalagip na, panangtugnar na wenno panangdisdisiplina na. Magdisiplina ti Dios wenno agtugnar ti Dios kakabsat ket adda di duwa nga wagas wenno adda nga aramiden na mabalin dati kakabsat nga babaen iti naalumana di nalamuyot. Winubabain kakabsat iti kwersaran di talagang irabsot na tayo. Anyamit kakabsat ti kahit nga sa wenno kunatay nga adi bahagya. Wenno iti tag Ilocano kakabsat narigat. Wenno adda rigat na. Iti pagsasaumat nga English kakabsat kit kunana scarcely. Matthew 7:14. No kunatay nga scarcely kakabsat iti sabali nga sao not easily windohan nga kasdya iti kalakana kakabsat. Hardly or with difficulty adda narigat nga syerto nga pagnaan. Ken very rarely manmano wenno natakpon iti makaanos ken agbalegi. Ti panakaisalakan kakabsat ket ano nga basta-basta nga magunudan. No di ket kasapulan nga adupay nga apoy ti pangipalasatan iti Dios kadatayo. Isim-simbolo kakabsat iti apoy ket isu ajay tuok ken rigat nga
pangipapagnaan ti Diyos kada tayo. Hanlang nga maminsan nga kabsat no diket maminado. Kas kung makakabsat iti may nga buneng. Kalpasan kakabsat nga nagbalin wino na purma dayta nga buneng. Wino landok. Na ipalasat pa kakabsat iti ado nga proseso. Mamin ano kakabsat nga maiyaron, maipabiggang sa dapitpiten no ka. Iyaron damanen pabigangin da sa dapitpiten. Aging nga nakakabsat nga mapurmada nga kasbuneng. Ket no napurma nga kasbuneng nga kakabsat hantay nga nalpas dahil no diket. Pabigangin damanen sa da tinleben. Kasde kakabsat iti aramiden iti Diyos. Kada tayo kasapulan nga mapagbeligyan tayo dagito nga apoy kat nakasakabsat maisalakan tayo. Kasapulan nga lumasap tayo kakabsat iti ado nga apoy nga pangipalasatan iti Diyos kada tayo. Siyerto met nga maupay tayo kada jay kalkaliguman tayo kaps nga pan nakaisalakan no antay mapagbaligyan na gito nga apoy nga pangipalasatan iti Diyos kada tayo. Isu nga ado kakabsat nga dati nga kakadwa tayo no kapamatyam tayo iti simi na kakabsat handa nga nautob no naala iti ipunpuntuin no upati Diyos kadapada nagigay impapadas na nga distinguished trials ket handa na pagbaligyan no dikat iti kasla dating nakadamada ket kasla nga may nga torture wenno may nga panang parigat iti Diyos kadapada handa nga nautob kakabsat nga ajay gayan ti may nga paraan iti Diyos tapno kasta mas lalo nga pabilgan na itawin no patipkiran nga iti pamatida. Isu nga handa na utob, handa na ala di pud mga panggas iti Diyos basta silbi na dalatan. Kaano makabsat nga agbalbalin nga narigat para iti maysa nga Kristiyano nga nalinteg iti maisalakan. Kasapulan kakabsat nga amwen ken adalin detoy kakabsat tan nga gapu nga Kristiyano tayo wenno namati tayo ket 100% nga masid tayon. Hindi ket at dapay lang posibilidad na nga hantay maisalakan gapu kadagiti ado nga rigat nga pagnaan tayo. Ado nga example kabsat dito yung Biblia ti mabasa tayo nga mabalintay nga pangyarigan kakabsat. Kasano nga kakabsat nga agbalbalin nga rigat nga narigat iti maysa nga Kristiyano nga nalinteg iti pan nakaisalakan nga. At daopat kakabsat nga rason no apay nga narigat pa lang ti panakaisalakan iti maysa nga nalinteg. Kuna na dito iti umuna. No ti pakdaar ti Diyos ket lalaisen wenno balbaliwalaen. No Kristiyano tayo kakabsat ket mas nga datayo iti ad-adda nga pakpakdaaran iti Diyos. Apay kakabsat nga mas priority na dagiti Kristiyano wenno dagiti namatin. Gaputan na kat kakabsat nga maiya tayo manen iti maminsan kat iti sangwanan iti Diyos. Isu nga alaladan na tayo kakabsat iti Diyos. Babaen kakabsat ka dagiti agduto mga panangpakdaan nga. Kas kumakakabsat iti maysa nga taraken no baboy kuma. Noan mo nga igalot wenno ikulong dayta syerto nga makaadayo ken makapagwais dayta nga taraken.
Kasunod iti Diyos kakabsat, isungal aladan na tayo. Pakdaaran, babaen kakabsat iti pakdaaran na. Tapno kasta, hantay nga maiya dayo manin iti imatang na. Tamo tayo mat kakabsat iti kinasirid ni Satanas. Ni Adan nga rod kini Eva ket kinaya na pa. Awan pulos basbasol na dagijay. Ni mas kadatayon kakabsat nga nagkapo iti basol. Isu nga kasapulan nga agpaalad tayo iti Diyos. Lumaminsan nga mga kakabsat ket napabaya tayo no may panggap iti adong banbanag. Example kakabsat iti panang tarong tayo kung iti kararwa tayo. Minsan nakalimbiway tayo. Minsan hantay masanga nga tarawnan dagiti karkararwa tayo. Karkaro kakabsat no ajay permi nga nabannog tayo. Nagkapo tayo kung iti pagubraan. May concentrate tayo kati kakabsat iti agdingeg wenno agbasa iti sa uti apo. Amok kakabsat nga manmano iti maka-concentrate no di ket tiket tirik na ken lasagda bagida aja agina na kuman wenno maturugen. Tapirmingat nga nabanoganda. Kastoy kakabsat iti minsan nga mapaspasamak kada tayo nawaya wenno na napabaya tayo iti bukod tayo nga bagi. Ngem naantay ikaskaso kakabsat dagiti pamagbaba pakdaar wenno panang disiplina iti Dios kada tayo. Ket may isagmak tayo anya ti kinunanan dito kakabsat nga kanin kinlak amin tayo mitlang jay resulta iti kinatangken tayo hanman nga sigida kakabsat nga mapasamak kada tayo inumarik na tayo no di ka adda iti usto nga panawin na example kakabsat iti panawin ni Noe iti panawin ni Noe kakabsat ket talaga nga nakadakda kasi iti lugong isu nga imbaga ti Diyos kan kenkwa nga mga ramid iti maysa nga daong kahit nasaon ka kakabsat ajay kahit ti Diyos nga iwaragawag na iti sa una manutawin kakabsat nga ulikan iti Diyos ti tsansa dagiti tattao iti di ba 120 years agasim ko nga nga kapaot nga kakabsat yung babaeng kadadya nga wenno iti kapaot na diya nga taon kakabsat awan pulos nang ikasaso iti sa uti apo no di ket mas lalalo nga kimmarkaro isu nga impatulog iti Diyos kakabsat iti dakkel nga layos apay kakabsat nga han nga ikaskaso ti tao ti pakdaar ti Diyos wen kakabsat apay nga han nga ikaskaso dagiti tattao ti resulta na ngamin kakabsat ket isu ajay nasakit iti lasag. Maikontra iti bukod nga pagayatan. Tati kayat iti lasag kakabsat ket nawaya. Hanna kayat kakabsat nga malimitiran ken makontrol. Bunno ka di kakabsat nga padasim makontrolin ta lasag. Amo pulos makontrol karkaro kakabsat no. Di kinayat na ket kasapulan nga maitit. No anya jay kinet nga kakabsat ket sigida nga kahit na ket maalanan. Kas kung iti kalsada kakabsat, di ba nakadado nga warning sign, road warning sign. Pakdaan ngayon tayo mabasbasan o bibiyahe tayo. At danganin kakabsat ajay limitasyon nga dapat nga surutin dagiti biyahero wenno dagiti motorista nga pagsayatan damit laing kakabsat. No apay kakabsat nga adu dagiti mapaspasamak nga aksidente. Gapu kakabsat ka
nagado dagiti nasukir no natangken jol ulo da nga handa surutin dagiti road warnings ken dadto mapay nga sign habang nagbibiyahe da. Ti Diyos kakabsat ket pakpakdaaran na tayo hantay kakabsat nga pagdaksan no tiket ajay pagimbagan man lang kakabsat iti kararwa tayo. Anya pa'y kakabsat no apay nga han nga ikaskaso ti tao ti pakdaar iti Dios. Han nga sigita nga amin nga mapadasan ajay dakes nga resulta na. Kas kinuna na kakabsat ti Salmo 103:11 ken Roma 2 verse 4 ken iti 2 Peter 3 verse 15. Ken han nga makikita ajay pan nakaisagmak iti physical. No di ket mas nga adda nga paimasin na iti physical kas pinaadan kini Eva. Di may kadwa kakabsat nga rason no apay nga agbalbalin nga narigat iti maysang Kristiyano iti panakaisalakan. Kunana dito kakabsat. No dagiti adu nga apoy nga pangdamdamili pangpurpurma ti Dios ket pakapanluganan. Han nakakabsat maanusanan ken han nga makapagbayagen isu nga taktakasan na likliklikan ken han nakayat nga mapadasan. No di ket kakabsat ajay agar aramid iti sarili nga wagas tapno masulbar na dagiti parikot na mga kakabsat. Siguro iti 2 Timothy 4:3 1 Timothy 4:1 ken iti John 6:60 naging ga iti 66. Ti may katlo kakabsat nga rason no apay nga balbalin nga narigat para iti maysang nalinteg nga Kristiyano iti pan nakaisalakan na ket kunana dito. Nuhan pay nga nakasagana nga manglikod iti bagina. Adda pa lang posibilidad na nga ayatin na pa lang iti lasag na. Kas ken isaw iti Hebreo 12:15 ken 17. Siguro amo tayo kakabsat iti istorya ni Isaw gapo kakabsat iti pannakabanlog na di naganop narikna na iti bisin. Iti masangpitan na ni Jacob nga glotloto. Siguro kakabsat naangot na di banglo di lotlotwen ni pa iso nga dimbawat. Kit nasireglet ni Jacob ta sakbay ka nga ikan. Di ba ko na nakabsat? Ited mo pa ikan nga di kalintigan nga kas agbalin nga inuuna nga na. Gapo kakabsat adi bisin ni Kwan impalubos na latan. Nga nga pinangpanunot no anya day nga banag nga kinid daw ni Jacob. Makikita tayo ni kakabsat ajay dagiti programa ni Satanas kakabsat tapno tumingilin ken kontrolin nati sa nga lubungan. Sumagmamanon kakabsat nga bankers da tips na kas ko makakabsat iti land bank iti income. Siguro kakabsat iti nagpa-national ID tayo na i-require nga nag-apply tayo iti ATM card para iti land bank. No apay kakabsat nga inaramid dito tapno kas kakabsat mabalinda nga ma-detect no ayan tayo no sa dinaw ti anday kakabsat. Tapos hantay pa lang nga nakasagana nga manglikod ka dagiti kayat ilasag tayo nga isuti kakampi ni Satanas ka tayo dati ilasag tayo kakabsat iti number 1 nga kakampi ni Satanas. Baka dumting kakabsat to ti aldaw nga mairaman tayo ton kadagiti agpamarka
Ino patatak hanga literal kakabsat nga tatakan da kano diket at da di implant da kada tayo nga iso ajay kasla bukel ti bagas i-implant da mabaling nga ditoy kanawan nga ima tayo winwa nito'y moving tayo nga iso kakabsat ajay dahito'y nga marka iso kakabsat iti marka ni Satanas nga no nagpamarka tayo kakabsat nagpa-implant tayo to ti kasday sure to met kakabsat nga awan to iti panakaisalakan tayo no diket agnanayon nga to kenrigat to ti katukad ajay nga panagpamarka tayo di may kapat ken mao di kakabsat nga rason no apay nga agbalbalin nga narigat kakabsat para iti may isa nga Kristiyano nga maisalakan uray na lintig dati ken kunana ditoy no talaga nga imayonen kadagit yan na inlubungan nga sistema taadon nga Kristiyano kakabsat iti na imyon nakasursuro ken masansanayen iti imas iti panagbiag ken imas iti kamali nga adal apay kakabsat gaputa ajay epekto ken resulta na ket pabor iti laman ken adon kakabsat nga Kristiyano ti maguy-guyo din iti lubong dagiti panagbiag kababalin panggep ken arapa daket ininoten nga agbalbalinen nga kas iti lubong haaning kakabsat nga kas iti wenno haaning nga kas ken Kristo Revelation 12:15 aging gana iti 17 isu nga sumagmamanulaang dagitoy kakabsat nga rason no apay nga uray Kristiyano nga nalintigan narigat pay lang gayam iti panakaisalakan na at dapay lang posibilidad na kakabsat nga matinag wenno marigreg kas pa naglipas tayo kakabsat ket iti Matthew 7:14 ken Matthew 24:13 ket dagitoy nga verse kakabsat ket kanayon tayo nga mabasbasan ng mangmangeg kas lagas-gas pay kit din ngem dagitoy ko makakabsat nga chapter ken verses ti mangring kadagiti matmaturog nga ken agkamkampat din nga kapanunutan tayo agserbi ko makakabsat nga alarma kada tayo dapay lang posibilidad na kakabsat nga madisqualify tayo window hantay pumasa iti sangwanin iti ato kakabsat uray pay nabayag tayo no manutawin tayo nga sumursurot taan kakabsat nga maibasar iti panakaisalakan kakabsat iti kinabayag tayon kinaado dagay nga naamuan tayon akas Kristiyano no diket kakabsat no napagbaligyan tayo dagiti ado nga apoy nga pang nangipadasan iti Dios kada tayo iti susurot kakabsat ket budno nga narigat ngem iti likudan da iti nga rigat at damit kakabsat aday magunguna tayo siguro kakabsat amo tayo dahil niya dahil iso aday kakabsat panakaisalakan iti karadwa tayo ato nga tao kakabsat ti agpakpakarigat ditoy lukasanuda nga pasaya atin ni physical da panagbiag da aramidin da amin nga paraan mga opisina lang ang dapat lang sideline na dapat lang lako-lako na taapay kakabsat kaya't na nga umasinso kakabsat iti biyag na nga napis ka lang yung na kakabsat nga panagrigat iti physical di tada kakabsat nga na ang lilaw taapay kakabsat dahil nga panagrigat kakabsat ket iso ale awan magungunana awan maganap da tapag kanito lang dahil kakabsat nga maramananda ti katukad naman kakabsat iso ajay panagrigat da pudnuman nga nagnamay da dito'y daga
iti sa balin to nga biag kakabsat ket rigat tumit kakabsat iti lakanin da. Kas kinuna na iti Ecclesiastes kakabsat nga baring-baring amin. Amin nga napundar na, amin nga naurnong na, ket baring-baring. Numan pa'y agrigrigat tayo, masaksaktan tayo kadagiti, mangpalpalagip kada tayo. Ang tayo maanusan dagiti sa ti Diyos, dagiti pakdaar na, panang tugnar ken, panang disdisiplina na. Anusan tayo kadita dagiti kakabsat, tamas ad-adapay tinarigrigan. Iso ajay kakabsat, ajay isisir iti pagarayan na. Nuan tayo nga, mapagbaligyan dagiti panipalasatan iti Diyos kada tayo. Una na nga din kakabsat iti may nga kanta at daragsak kalpasan panagsagaba. Ito ka di kakabsat na kalpasan kakabsat iti rigat kento at tandomat kakabsat iti katukad na nga iso ati kakabsat agnanayon na ragsak. Sungahantay ko mga agpakpakampan ti kakabsat iti sarili tayo. Hantay nga agbasar kadagiti adungan na aramid tayon. Tanasagit kakabsat iti agi pagpagarup nga ajay pagarupen tayo nga mapasamak. Kit hanmet gayam nga mapasamak. Han ka di kakabsat nga nagsakit iti parte tayo ajay maupay tayo. Karkaro kakabsat no ajay panakaisalakan ng iti kararo at ipag sasaritaan tayo. No tinalindigan ket narigat pa lang nga maisalakan, gapu kadagiti naingit nga mapadasan na, di mas ad-addan kakabsat nga awan pan nakaisalakan na dagiti han nga seryoso ken ayamin da lang tibiyag nga na Kristyanuhan. Isu nga kada tayo kakabsat, gagitan tayo pa iti gagitan ken agpilit tayo pa ti Diyos kakabsat anyaman nga wagas nga mapadasan tayo, anyaman nga rigat kanayon nga dalat tayo ti Diyos nga mangpapapigsa kada tayo. Tapno kakasta wenno aging nga makagting daw kabsat iti finish line. Basta lakit di kakabsat natulog tayo kadagiti pagayatan na. Kas kinuna na iti Lucas 22:43 na. Idi agrigrigat ti wino agrigrigat ni Kristo di ba kakabsat nangibaon iti anghel. Nangibaon iti anghel ti Diyos kakabsat tapno kasta mangpapigsa kini Kristo. Kas tiyamet ka dati wakabsat, anyaman nagiti mapadasan tayo nga rigat, anyaman nagiti mapadasan tayo nga tuo, antay nga agbuting nga kabsat at dalat ta iti Diyos nga mangpapapigsa ka tayo. Dagito'y kakabsat nga naman ken nangigan tayo ket agbalin ko makadate. Balin ko mga alarma kada tayo. Wenno alarm tapno kasta no minsan nga makalipat tayo makaliwa tayo ket isuti mang riing ken mga alarma kada tayo. Daten kakabsat iti buding al-aldawin. Amo tayo dagito nga mapaspasamak. Nagnawain tayo kakabsat nga hanggang agsubling iti dati. Ito nga mapaspasamak, mapagpadasan tayo. So nga gagitan ken riktaan tayo lang kakabsat iti sumurot kadagiti pagayatan iti Dios. Tamo tayo kakabsat nga askinuna na nga hanna tayo to panawang ken hanna tayo to nga baybayan. Dahil ako kakabsat ket na dapat mahinayin
Ang naibag na balon tayo, nayunak na di, anay siya nakakapsat dito yung Efeso 5:15. Kitain nyo nga road nga si Aan na, no kasano ti panlagnayo. Saan nga kasla na kunang, no di kat kasla matiri. Amo tayo mat kakabsat niya, iti agdama nga sa saadan dito nga lubon. Saan nga pasaya at dito yen. Amo yung kanayon ko ibalbalakad kadigiti. Sisirak no kwa nga, dito madama nga mapaspasama, nga pasaray umingot, pasaray lumaya tayo, pasaray umingot. Haan nga baliw dito nga pasayaat. Paingat tayong pagtuti Biblia dito. Nga, dito ko matipakawagwagan tayo nga at the time nga nakapapaot nga dito ay kikita. Dito ay agsasalita, dito ay makapagsisiring. Kat kunana ti Biblia, agawaan nyo kumakunana, itatadapay panahon kunana nga agpitin natin kayo kunana, tapnon iti katamo yung umas asidibdig iti aludawon kunana. Kat amangan no madahanon to, di punto kakabsat. Nga uray kayat tayo kunana ti Biblia. Dito di kunana nga, nasilid tayo kunana. Han nga kasla na kuning. Nga panunutan tayong agsardeng, dito nga grasya ti Apo. Dito nga grasya ti Apo kung parabor na nga, naikan na tayo iti gundaway, tapno maamuan tayo di pudno, tapno mapakandag iti karwa tayo, tapno dahi ta kumaang-angsun tayo, kat kasilpo na kumakat di pagarian na, hang kumadyag na nayon nga tuok, tadigay kat hang nga kayat kumani Apo nga para iti tao dahi. Nga kakabsat, nagpakdaar ti Apo, dito di kunana nga, kitaan tayo nga si Anad. Mukasano ti panagbibiyag tayo, di ti kunana nga panunag na. Mukasano dito panagbibiyag tayo. Kasilpo nga ta, dito biyag tayo, di pagarian na. Di wangis iti biyag di jay. Di estilo ti panagbiag di jay. Kasilpo na nga ta. So dito di arami din tayo, mapagdag-agal tayo. Sursurwan tayo dito, di biyag na kaya ti Apo. Nga isunod to dito iti awatan di pagarian na. Ta, kakabsat ko na dito binasa, kitaan nyo nga si Anad. Saan kay kung mga kasla na kunang, amoy din na kunang. Ti tao minsan, dito agdamalaang ti panunutan na di na lang amo. Kasla no kwarta kung magat one day millionaire na panunutan ti masakbayan. Kitang ti tao no nakaputput. Saan na nga panunutan ti masakbayan? Amoy po kakabsat, saan kabagak ka dati kabsat ni Daryl. Hamoy baga nga kang ganan nga napigsa ni mamang mo. Uray na mayat ti plastar na di abroad. Nasinpot di amo na. Ngayam agnanayon ka dito sa kumusta no nagdaan ti sakit ni inam? Bigla-bigla laeng. Oh, bigla-bigla nga dasim makit kanya na. Kasla ni Charlie, ni Jen, ti kwanto, yan ti maamuyon sa amat, ti Bacolores. O, awamat may bagang di ti biyag na, tang sayaat. Ngayon, bigla-bigla nga naagdaan ti sakit, nagpadpadara. Ti amo na lang di simple. Haan gaya man. Nagtinagahan, sir. Kasanon, no, gidda itong sumangbay ni patay katatayo. Di ti nagtakle. No problema ti may isa kong mga tao. Kasanon. No. No mabigla dahi nga biyag nga alam ti Apo. Namnamaan tayo pa din. Nakasilpo na dahi biyag tayo dito ije paparin tayo. Mapagalian ti Apo. So dahi ta. Ulitat manen. Dahi ito'y tiga ko. No apay nga isuman tayo, napudot tayo, nagagat tayo, kakabsat, na nasirib tayo kuma, nga agpamuspusan, no kasano nga mga takarangwa. Amoy yung kakabsat sa tutulang. Dahi tapagdamag min, no, kamasta dito'y. Minsan, lumabalbalin. Uray kasano nga ta kuma, iti pangnagagda, lumabalin lang kuma. Lusutan tayo, dahi tapay panahon nga ti Biblia, kat nga isot iparin. Dahi talang magsakit ti problema, hangga di. Hamang nga Biblia tahamat iparit, handamot iparit, dahil pa nagiwaragawag pa. Yay, dahil talang sakit. Nga mo yun, dalang pamati tayo ti Apo. Ni kaano man, isungarod na awisan na tayo ti Apo. Umay tayo jay presensya na. Tapno makontrol na dahil pang nakabalin sa tangas, dahil tanga sakit. Dahil tanga sakit, hanga para kadigyan anak ni Diyos. Para kadigyan awan yan ti poder na, awan yan ti presensya na. Para kadigyan. Kita ta minsan, usaran lang ni Satanas na pangalalya ka tayo. Pitsurun da kayo, bawal. Yem, nasirib tayo kumareta, di ko na. Nga kitaan tayo si Aanad, bagpas ito oras tayo. Yay, kitaan tayo si Aanad, dahi tabiyag na pabulod ti Apo. Baka mapugsat, dahi nga agas kati kasilpo na, di tayo pay amo. Saanin nagpaut, dahi ti lobong, sigunti ko na, 1 Corinthians 7:31.
Annadan tayo. Nga si tayo nga mangusar, tilubong ko na dagiti ban banag nga tilubong. Han ko mga ditati pangimalditan tayo, ti inanama tayo. Ta iti plastar tilubong, ti sasaadin tilubong ang agbayagan ko na. 1 Corinthians 7:31 di na dyan. Ang agbayagan. Isu nga uray dagiti apostoles ide. Uray pagpatayin da, mabisbisingan da, kamkamaten da, iwan-wanted da. Pilit lang ta nga ipamuspusan da. Isu nga diya din bagapay ni Apostol Pablo. Ngem jakmet ilalain nga pulos ti biyag ko akas napatag kanyak metlaen no lakat no maturpos ko kumatidalan ken ti annungan nga inawat ko ken Apo Jesus tapno mapanik na kak ti ebanghelyo ti parabor ti Dios. Acts 20:24. Kita ninyo ti sirib nga aggapo iti ako. Hanay kinailalaan di biyag na dito yung agdamata muna nga agnanayon di pa na. Muyo ti nagpindas nga namnama. Ato'y 7:14 kunana ditoy. 13, sinalusod kanyak ti maysa kadagiti panglakayan. Dito iti ibasbasak ta, kitaan tayo di panagbiag tayo, nasirib tayo kumana. Pilyan tayo di agnanayon, di na kuna nga nasirib. Kunana ditoy, sinalusod kanyak ti maysa kadagiti panglakayan. Siya sino di gito'y tattao nakakawos iti purhao. Sa dinno ti naggapuanda, kunani Apo Jesus ken ni John the Beloved. Kunamat ni Juan, jak amo Apo, sikat yung makaamo, insumbat ko. Kinunangarod ni Jesus, kinunana kini John the Beloved. Isuda, digitoy, digiti nakalasap, tinapalalo nga pan na kay dadanos. Ijay na, naunag, napalalo nga rigat. Suda, digitoy, tilimasap, tinapalalo nga rigat. Napalalo nga pan na kay dadanos. Kat linabaan da, digiti pagan anay da. Kat kinapudaw da ida, babaeng ti dara ti kordero. Daytoy tigapunan kakabsat no apay ti supapak dagita nga tuok ken sakripisyo tayo nga kasla ko makadaytoy kunana dayta tigapunan addadan iti sangwanan ti trono ti Dios ket aldaw ken rabii agserserbidan ken kuana iti templo na aywanan nanto ida ti agtutugaw iti trono pulos nga didanton agdisinan wenno mawaw saan dan tumetken nga mapudutan iti init wenno anyaman nga makasinit agsipod ta pastor danton ti kordero nga adda iti tenga ti trono iturong nanto idan kadagiti ubbog ti danum ti biag punasen nan tumeten ti Dios dagiti amin nga lulwa kadagiti matatayon. Dayta ti nagpintas nga kari ti Apo. Nugbiag tayo lang po mga nasirib. Ket ti makuna nga nasirib kasla himbagan Apostol Pablo di Acts 20:24 nga jak ilalain nga pulos ti biag ko dahil ti biag ti exama akas napatag taapay no dahil ti timpatag tayo dahil tamat karawat matukaw agpili tayo lang mo dahil di ko na nga aganad kayo agbiag kayo nga kasla masirib anya di masirib mapagtilpilihin na tayo ti Diyos anya ti salakan tayo dahil ta mailungon wano dahil ta sumaho kinapo nga pumanaw ijabagi tayo nga nailungon asinot makalasak nila. Ecclesiastes 8:8. Kuray asinno nga tao, ni kaanuman, hammo malisyan ni patay. Hammo mabalin itarayan. Ket saan mo mabalin nga tawarang itantan, di ang daw nga pangalat ti Apo, ta isot mangikadeng ka dayta. Minsan nga rod dumteng ti nga tirabii. Minsan dumteng ti parbangon. Minsan dumteng ka di aldaw, hamoy pagpagarup nga oregin inanaka. Minsan mo may pagpagarok adda ka ti sa baling nga lugar nga uray ka sa no tinamay sa lunat dayta pisikal. Minsan adda ka ti lugan. Minsan adda ka dagiti panagbibiyahe. Adda ka dagiti daldalan mo. Adda ka dagiti trabaho. No DJ oras ken panawen anak mo ikan tagawid kan kuno ni Apo. Awanen ti makaitangtan. Anya di tangtan saan ka nga makarason hangkan makatawar. Apo gawid ak mampay. Apo inak mampayag pakala. Dahil nga biyakhan mo mabalin nga tenglen ko na nga. Amo nga rin mabalin tenglen. Hamo mabalin nga rin nga. Irasyonanin. No aldaw mo nga panawang tilubog. Iso nga ko na itahain nyo nga rin nga si aanad. DJ anad nga ibagana. DJ English na precaution. Sakbay nga maaros ag sagana ka. Kasi di makuna nga anad sakbay nga madiskrasya ka. Dapat amom dagiti pagdalanam. Dagiti na pigad tapnon an nadam ti pannagnam. Di makuna nga na anay.
Adayupay nga da pasamak. Hanpay na pasamak ng sigod nga. Paspasungadam. Sigod nga. Agan anad kan isagsaganaam. Di yan makunangan anad. Kat anya ti paiyangnag ti apo ko na tayo. Di ta panagbiag. Di ko na panag na panagbiag tayo. Anya ti mas pilyan tayo. Di tayo makunangan na sirig. Di kuma. Imbasak di Revelation 7:14. Ijay kung gana ti 15. Ijay nga lugar. Hantay ko ng sangit. Punasan to ti Diyos. Di kita nga lulwa. Di kita nga banbanlog. Kat agina nata yung ton, iag na na yun, nga awan ingganan. Hangkan ton masinit, hangka mapudutan, iti pudot, iti init, dun nyaman ng pudot, hasta kung maita. Nga niyan tayo amot, pagsilsilsilan tayo iti pudot. Amoy yung Pangasinan, o hates, 50 degree. Tikwa, tihat, tikwa. Tatay, nabuyak, tatay, tingal daw, nagadubangos nga na tayo. Sage sa la, parmia. Nagitakdang da kadagi bang bangos yan ti fispat magolpem garo. Dagupan tinakaaramida na di 50. Kay jay kaduan ti bangos. Ije pa mo ti kamayatan ti bangos Dagupan City. Ta iti kaduan nga pagaramida nga pagtaraknan iti bangos ije ket darat ta sideg ta ti baybay. Isu nga nakaim-imas hanga agal lulubna. Isu nga mabili uray nangina. Tila ko da. Ngem adda kadi napaten ditoy lubong no Dios ti manggaraw awan. Kasla ita. Ha? Matapakan. Matapang ko na. Nakasinsilan lang. Kunak nga ro, tas nagkakaman lang ko natalak. Tas nga, adda ka di ba, 20 pesos kada 30 pesos sa nga kilo. Ang amot din. Adda pa nagitadlaktan. Kasi mabuyok di ka aduna. Grabe, one day. Di 50 degrees Celsius. Oh. Wala na baka kamalinan, baka tila maibagbag temperature kung kunakton. Agasan di 50 na istorya ni Sister Glo data, idi abda jay quake. Oh, nga 50 no time kano ti summer dali ket 50 degrees Celsius. Among kunana sis, ingka lang di parwat. Kunana nga mangibilag iti tapa kunana apag minuto lang kunana ay 5 minutes kunana sa timmang kinin. Ti kabara na. Isu nga naka-aircon, ti kwami, duwa nga rin nakakabil nga kwami, nga kurtina. Sabali lang di trapal. Sabali ka nula di talaga kurtina. Tapno, dahi lamiis kat makubong. Tapno maut-up dahi bara. Ti kapudot na. Siyempre, di may isang kapudutan eh. Ta disyerto. Jay. Adda ka di makalisip. O kaslamat di. So, ito ibagbagak di niya pananganad ti diya. Taapay, hantay umaannadan dito, babaan ka digitin yaman nga. Kuha tayo nga. Adda ka da tayo. Haan. Hanga dito, tipangannad tayo. Tipangannad tayo, dito sa uti ako. Isu nga, nasirib tayo. Agaramit tayo pamuspusan, kasama tayo nga makapagtitipon pa. Tapnog pipin na pigsa, Hebrew 10:25. Hanyo baybayan. Tapnog pipin na pigsa kayo. Kasi umas asidig tayo, dawang ko na. O, kasla di Israel kan Palestine. O, free dati COVID. Ngayon, handa mo nakalasat, ti gubat, gugubat da. Nabuyak la unay di rabi, nagngangato, ano manong stories, 15 stories, 30 stories, nabomba-bombaan. Ala, nagkastyalatan ne. Kasla dedi Twin Tower, ti plastar na nga, nag-inot lang nga, nagkasyay, naging building, nagpipintas. Dahil dati panunutan tayo yung baga ni Apo Jesus, na aning nga dati ito'y lubog. Madadain lang. Awan to timata. Uray may isang batukod na natinubya. Matthew 24. Nakadi. Awan. O ni Boyong nakayin. Nakaububing pa. O nanauna pa yung Sister Nene. Yung ang kalwadan mo't asak ko na. O nagadunga balayda. Dapay balayda kayang di other country. Yung ti tourist spot. Yan na. Tadamang la country in the dijay. At dapay di Parawan. At dapay di Santa Ana. At dapay dito napadasa kayong paspasyar na kada balayda na, pintas kit din, data balayda, namamuy tata, kasla, anya diya nga paggyanan haunted house, na minsan sinirip ko, ala nagngangato noon, tapos sa dalat tati mandaran da jay na nga apo pa, kitang sawali di makinpupan, di ba? Dahil tadi yung baga ti Biblia, nga kinamaag nga aramidan ti tao. Tadi kiti banbanag dito'y lubong o nungon daawan tulad ng tinatabi ko. Itong tiyempo matay da.
awan maitulog ka, uray kusing. Tatan, anya iti mensahe na dito ibang baga, annadan tayo mo tayo tabiyag. Kat di panganad di ta, akaramid tayo di pamuspusan, agbiag tayo kano nga, nasilip, pamuspusan, habang pandemic lang tayo paparit na. Taamo yun, di amo sa 11, bigla di maiparit yan. Deta, hindi mabalin. Deta ti haning, tayo mabalin nagkastoy. Iso deta, national ID, na ibang baga. No, di ba ko inda ti matmata? Amudan to panunod ti tao dita, ta computerized to dita. Ulitet manin, hantong agpatingga dita nga national ID. Baliwan dan to daytan, maisaksak to dita bagi daytan. Ngagbalin nga kasla lipit, into no tumangken dita bagi maisaksaken. Tumangken ta bagi magbalin nga antena, isu nga mudakan hang makalisi kanya dan. Oh, katatan no handa tay tuba nga pagadalen gaputahan tay kayat ti maki-membro kaday ito organisasyon da hantay kayat ti maki-membro tamo tayo nga madi agtungpal nga madi agtungpal nga malabag ti utos ti apo gaputahan tay maki-membro pasardengan da tayo dayta ti panawin nga talagan nga nasiraan ti Biblia no taong gumadin baga na nasiraanen awan makanumat kay di silunu pa apukpukaw ni Noe nga mawan nang ikaso taapay, handa nagbiag nga nasirid, nagbalinda nga maag ko na Biblia, nakuneng, tadagiti banag dito lubong isot inasikaso da, ngem di jari muar di bagila nga karagwa, nga sumango kinapo nga tipapanan na day tagnanayon nga biag. Nanayon nga biag nga ragsak, ket ang nanayon nga biag nga tuod, ang pili tayo lang nita. So kakabsat, 30 atay agan adal tayo tikasto nga ilang remedyo tayo hampay mat nga Biblia ipalit deta lang mat ket di COVID ket hantay madanagan tanong talaga na pudnuta puso tayo di kaanuman proteksyonan na tayo ako pa dayta alang-alang ti pangipangpamusmusang tayo nga mangpakan di kamo tayo hanatay baytay ti apo dita amo na magipanggap tayo nadalos mat ginakam tayo nga agadal para papigsaan tayo takarwa tayo hanatay baybay ang ti Dios dita dayta ti supapak iti tawo kunana nga agbiag nga sibubutan iti ako nga mga ramid ti pagayatan kan pakaragsakan ti ako dayta ti gungguna proteksyon ang kanto aywanang kanto ngamin tuno orasin nga awan ti saw ti apon tadi niya po na kung nantay makimembron to kadi organisasyon dagi niya patakaran may isang nga ligsayin da ti grupo tayo hantayon nawaya hantay makaibang milyon yung kabilitan takay ito na tabalbalay tayo ngem no addan to dagi niya patak tayo hang kamo makabasa Biblia hang kamo kuwata makita na kamo ti satellite makalisi ka pa addan niya tataken ket no madimot patatak dayta di oras agpili kan so yung bagang Pablo jak ilalaan ti biag ko dito para magunod ko ma di pagarian nga inyawis ni Kristo kanyak di pagarian ti Dios nanayon yung basak kita antay to mapudutan antay to mainitan antay to gladingitan antay to grigatan agnanayon to nga nakaragrag sa kagayon so kakabsat no anyaman dayta klase ti panagbiag tayo daytan kuston agtrabaho tayo di katamtaman nga hantay ubuson unay data pigsa tayo dita tapno da oras tayo nga agadan ko sa ti ako tapno mataraunan data akin ulog na kinataw data ti agbibiyag nga nasirid ken naannad kadidi intalit ti ako nga karabang hanga talasak ta talaga talasag iyawid subli na apud ta nagapuan na kay talaga nga inapod ka pa tanang iyawid itana nga isubli itangag patingga tangaminday tangalasak hanga mabalin nga sumangon mapandyabangan nga biag ka so, auray ka sa lukmog na. Awan sakit na. Ang kanakapkapot. Matay ka nga matay. Hamo malisyan. Malisyam ni COVID. Hamo malisyan ni Batay. Kas lang yung Palestine din di Israel. Awan di COVID di jay. Free da nga talaga. COVID free nga kunada. Ngem ang damot na lisyan. Tiguba. Ada nakaawid nga nagtestimony itay. Yan tikwa. DCR8. Taga Sambales. Handa kan ammo ti turturungan dati kapigsa dagi jay tunag kuna na. Ammi ammo no nagtoy ti pakai tenagan di nga bomba. Dai jay ti pagbot-bot ngan ni una. Isu nga nakaawid den. Oh. Handa kan malipatan. Ket nagad adupay dagi jay kakadwa da handa pay nga niyawid. Ngay mag-arami ti pamuspusan di gobyerno no kasanudang mailisi. Adda ka di Malaysian kay tulubong kawan. Kuna na rupay ti ako pero lubong kuna na pukawan ko ti Dios nito. So di ay maudin to nga panungpalan iti lubong sabay kumakakapsa. Ang nadantay dito parwa tayo may salang ti diyan sa ngayon na. Dito tatan kay arabilin tayo nga gagal sa usa. Magaydan na. Yan bang naman tayo? Daw ati kamsat nga tumaklan tayo kay tayo para. Sino tinawag? Ni brother Maynard, ilaban na tayo mati pa nakatara. Dito nga gusto niya ako bilang kanita sumaligi man ako na kasama ka ako dahil nga
dawati mi kadi apo iti anay nga protection mo kada kami. Iti daytoy apo nga lubongin nga kam nga paggargarawan apo nga nagdagas laon na yun apo. Ket adada apo dagiti gundaway nga kami mapuutan apo nga agbalbaligi apo ti kabusor kada kami apo. Gapo apo iti kinakapoy mi apo. At kinakurang apo iti sa kada kami apo no minsan apo. Gapo iti kinatangkan apo iti panpanunot mi apo na minsan gan puso mi apo. And Lord, sikati Diyos ti asi, sikati Diyos nga manakaawat kada kami apo ket at tultuloy lat apo dayay parabor apo nga ipapay mo kada kami apo. Dawatan mi kadi apo nga ana kami nga baybayan apo. Sika kadi apo ti magikadda kada kami apo intong dumteng digiti pasamak manin apo nga iti biyag mi apo, digiti padas iti biyag mi apo nga pakasuotan mi apo. Nga dagiti ko mga saum apo kada kami ket napili ko maapo nga bukel nga may mulay iti puso mi apo. Ket mapalagda ko mamit apo dagiti pamati mi ket makaramot nga dumagkel ket iti tong dumteng ti aldaw apo ket makapagbunga kami kumamit apo nga makay-ayo ken ka apo. Ket giyaman ak apo ta magsipod nga kadayti nga pasama kita apo kadayti nga adlawlaw ket dalat ta apo nga tagiti kakabsat mi apo nga umay apo ditoy. Numpay apo madimi masubadan ida iti yung materyalan nga banag yung midawat mi kadi apo nga napaypayso nga gunguna apo ti paimundo katakwada apo. Saluwadan na kami nga rod apo matibot kita kadagiti kakabsat ko apo nga dayta ditoy kadagiti adayo apo iti pag-uawidan ta nga saluwadan mida apo. Tapno iti kasta apo ket kita talged da kong mga apo. Lord dayto iti daw-dawat mi ket kagyaman kami apo. Iti amin apo nga papaay mo kada kami nga parabor mo apo. Udayan iti nagan na po may Jesus. Hindi tulong ti Espiritu Santo. Amen.